lihtsad, karmid, õiglased, pöördumatud, meditsiinilised, psühholoogilised ja vaimsed tõed, võib nii öelda. Tõused hommikul ülesse, öösel magas nagu hästi, eks, unustasid ära kõik eilsed asjad. Ja hommikul tuleb meelde see inimene, kes sind eile solvas või netis kommenteeris halvasti. Ja tuleb selle inimese see tüüp tuleb meelde, eks ju. Ja mõistuses tekib, oled kibestunud, solvunud, vaata häkk, et on ikka torujaru, eks. Ja siis mis sellest tuleb edasi? Sellest tuleb, aju hakkab töötlema siis teatud hormoone, teatud aineid. Point on selles, kuidas mõte ja tunded on seotud. Ja need hormoonid tekitavad teatud tunde mu kehasse. Sellise mõttetu värk, tead. Vot nii on seotud siis nagu mõistus ja tundemaailm omavahel. Et isegi inimene või siis man'i tüvi siis inglise keeles manu või mõistus. Et inimene on nagu mõistus, jah. Ta on keha ka, aga keha on tekkinud inimese tegelikult sellest mentaliteedist 8 400 000 erinevat eluvormi meie päiksüsteemis. Vastavalt selle keha vormi me saame, eks ju. Kuhu meil seal see mõistuse maailm ja samastamise maailm on, eks ju. Et see on nagu väga huvitav on nagu seda sellist lihtsat tõdesi teada, kui täpselt ja mõnes mõttes ka julmalt, eks ju, me peegeldame meie keha ja meie tundemaailm peegeldab meie mõttemaailma. Et siis veedades ka, et mille peale sa mediteerid, selleks sa saad, eks ju. Või need omadused sa saad, eks ju. Kui raud on rauda ja panete tulle, siis ta saab nagu tuleomadused hakkab hõõguma, eks ju. Samamoodi kui meie, kui me mõtleme ilusaid mõtteid, kuidas ma annan kõigile andeks, kuidas ma armastan kõiki, kuidas ma tahan kõiki teenida, kuidas Jumal on nii imelik ka, nii imeline, kultiveerin tänulikkust, alandlikkust, kannatlikkust, kõiki need asju kogu aeg nagu meditatsioonis või heas suhtlemises või heades loengutes või pühakirjades saan nagu seda nagu sellist informatsiooni, siis ma tekitab mul nagu mõttemaailmas nagu neid emotsioone nagu. Või see on nagu eesmärk mul, eks ju. Ja siis vastavalt sellele, veedades ka öeldakse, vastavalt sellele siis selliseks ma muutun. Selles elus hakkab juba transformatsioon, aga vastavalt siis see surma hetkel tegelikult see sinu kogu elukruuv või sinu mõttekruuv või viimaste, ma ei tea, kümnendite või missugune olid seal motivatsioonide mõtted, see tekitab, vastavalt sellele saad siis uue keha. Ehk siis tegelikult me praegult oma mõtetega loome juba uut keha endale.